ngapha bazomqoza inhlongwane ngo-53 umqalisi wangcoba ngabayilunga ngo-55 ngo-56 inceku yangcoba ngabayilunga elikhulu ngo-68 umqalisi engasekho ngihlala eThekwini sasenza njalo masilungisela umhlangano sizolungisa la nesikolo lesi sasibizwa ke masiyakhiwa sifike khona silekelele lapho kulapho ke ngaqala ukuzwa amahiyo emithombo la emzinkonzo ma ngingena endabeni kaMqalisi wayethi yena wabiza ingonyama ezalale edlulile o-56 wayakhele isitezana lapha phambi kwendlu yakhe yafikela khona wathi kuyena yabona ngonyama ke ungabosho ukuthi uyizulu eliphezulu wawuthi wena uxutshwe ngaphezulu ngoba lo phezulu siyamsaba sonke uyinkosi yamakhosi wathi ngubizileke ngizotshela ngale nkonzo esivumelwano esidala kwakukhona inkonzo ezintathu khona inkonzo yamahumed yamaSulumane ngoMahumed ikhona emaMidian ngoJethro ikhona abaIsrayeli ngoMose zazintathu nalapha ezikaNkulunkulu zintathu ezibona ezisha eyokuqala yekaPetro igameni likayise esibini ehola uPawula kwabezizwe esithathu ihola imina Mqalisi ke yabantu abamnyama igameni likamoya igameni likayise yekaPetro elendodana yakaPawula elikamoya ingcwele ile hola imina Mqalisi wathi ke ubizile ukuthi uyazi ukuthi ngeke iphele ayilethwa ngomuntu emhlabeni ofuna ukuyiqeda ke angakhubuka ke asusa inganye zonke lapha ezulwini ke angayiqeda ke lenkonzo wathi kuyena yabona ke noma ngingasekho ngoba ngiyahamba ngiyaphunyuzwa lapha emva kwethempele bawakhele itshe elide lapho elawubona abadlula ngesitimela lapho ukuthi ukulele umholi lapha wathi ke mase ngihambile lenkonzo ngeke iholo umfokazana mfo azashaya ngonyawo phansi athi ngeke iholo umfokazana mfo iyaholwa begazi lakhe
wafunda le ncwadi ke uIsaiah 59 verse 21 wafunda yona ke efundele ngonyama ithini le ncwadi ethi mina ngami lesivumelwano sami asinawuphela umkhuleko okuwena nomoya wami okuwena ngeke uphele kuwena nasey'nganeni zakho nasey'nganeni zengane zakho usho mina Jehova wabeka kanje ke ungiqalisa ukuthi iyakhe inkonzo ngeke iphele iyaholwa abegazi lakhe nako ke sesimangala ke ma inceku ihamba emhlabeni seyithi hayi ushiye thina ke kanjani ngoba le ncwadi isekhona wayefundele isilo uIsaiah 59 verse 21 ngoba ayikudla kuyona imile nje ithi mina ngami sivumelwano sami nazi umoya wami ukuwena awunophuma namazwi wami ukuwena ngeke aphume emlonyeni wakho nasenzalweni inzalo yakho kuze kube phakathi ukuthi mina Jehova umqalisi wayithi futhi ngeke iholwe umuntu omfishane wathi ngeke ubone lokho baholwa bade bonke athi uyangibona athi isifuwa lesi uthi amen athi ya baba ngiyangibona nabo bazawubanga bonke mayimfishane akuyena lo hola leli bandla athi ngiyayisaba le nkonzo ngiyayisaba nje umfana ehamba phambi kwey'nkabi ezilimayo maye kuhamba kancane izamthunga ophondo akwazi ukuhamba agijime ngiyayisaba le nkonzo athi uyabona nabo bagcwele la nabo amakhosikazi niyabona ayikho yami ingane la yami iyabona mama unjani imphungulazana athi ngiyayisaba le nkonzo ngo-73 inceku yakhala yathi sengisele ngedwa awukho nalunga nombonisa endlini kamqalisi umoya lomphendula ukuthi hayi wawusala nenkonzo uzamthola kubazukulu ngo-73 wangena umshado ngo-74 December mawusungenile kwaba u-75 76 70 77 yafika inkosazana uThiwa uMbali ngo-77 1980 27 June wafika ke uMalusi usiphethe manje inceku uyabonga ke uthi tholakala umholo wesithathu iphelele inkonzo omnika lelo khama
mayisikhula wathi uyamsusa la akanambeka la uyangifihla wahamba umbeke eMlazi abaqotshwa bamsa khona ukhulele eMlazi ke ifunde esikolweni ungena kulesikhundla ngoba kugcwaliseka amazwi kaMoyingcwele wangena kulesikhundla ke waqotshwa uMoyingcwele waya nesentwashini uMwalusi ke uhlele kulesihlalo ngoba ekhonjwe uMoyingcwele nomqalisi nenciko maka abahlale la bani kwaNkulunkulu mase imphumuzi lo amnike lo into njalo ke esiyaziyo thina bale uNkulunkulu into ayenzileke uba silindele ingane zinceko kube yizona ezithatha isikhundla sakhe asilindelanga ngaphandle ngapha nangapha lindele endlini enceko abaqotshwa bamthatha bamfihla eMlazi wafihla khona-ke manje ukhululeke ehlala kuyena ingilozi-ke yamfundisa akafundiswa yithina ufundiswa umoya onofundisayo uyibambe kahle-ke uMwalusi uyibambe kahle uNkulunkulu siyamkhulekela ukuthi abe naye siyakhuleka emini nasebusuku ukuthi uNkulunkulu amgcine ingilozi imlwele azangene ayihlanganise inkonzo phakathi kwalo muzi siyakhuleka uNkulunkulu-ke amsize-ke ayihlanganise le nkonzo ngibonga uNkulunkulu ongigcinile ngoba engifikele ukubona la bahambile bonke laba afike ngikhona bahambile ngasala mina kodwa uNkulunkulu-ke usangibekile-ke ukuba kize kubambe lo mnyaka ka-94 ngiyambonga uNkulunkulu angigcine njalo ngingaguli uzovuka usuku lakhe aze angithatha ngalo elaziwa uyena hayi abantu uyena olaziyo ngibonga lokho-ke phambi kaNkulunkulu esika 79 lesithombe zethu esika 79 usathathwa uMakhubo wasithatha la ngamtsheleka wasebuya sifake u92 Qambamanga u92 bebengasekho lapha nalo sasimngcwabile nalo sasimngcwabile hawo iningi labo laselihambile ngoba njengoba babenje hawu njengoba benje sasinabo bonke ivangeli abanye bafikele kumina la sasinabo bonke la bangishiye bonke-ke bengisale ngedwa-ke hayi-ke lapha kumholi uMalusi
sisekhona sonke kusele ababili kuphela bangekho lapha, umgcojwa wayemthembu ugandaganda, umgcojwa ucabathi bengakasithathi lezi washeshe wahamba linjalo nje lapha-ke. Siyabonga phambi kaNkulunkulu ngokugcina kwakhe. Inkosi ibusise, amen.